Лъэпкъ шъуашэм идын, дышъэидэм ихэдыкӏын пылъ ӏэпэӏасэхэу тиреспубликэ щыпсэухэрэм яхьатыркӏэ тищыӏэныгъэ дахэу къыхэуцожьыгъэх адыгэ цыер, саер, непэрэ мафэм диштэрэ гъэдэхалъэхэр. Дэн-бзэным фэӏэпэӏасэу лъэпкъ шъуашэр зыщызылъэщтхэм япчъагъэ нахьыбэ зэрэхъущтым дэлажьэрэ Хьамырзэ Саидэ непэ тикъэтын ихьакӏ. Хьамырзэ Саидэ ицӏыкӏугъом щегъэжьагъэу мэстэ-ӏуданэм шэкӏхэм афэнэӏуасэу, дэн-бзэным хэшӏыкӏ фыриӏэу къэтэджыгъ. Гурыт еджапӏэр къызеухым, сэнэхьатэу къыхимыхыгъэми, унагъо зехьэ ыуж ыгукӏэ зыпэблэгъэ гухахъо зыхигъуатэрэ ӏэшӏагъэм зыкъыфигъэзэжьынэу мэхъу. Хьамырзэ Саидэ лъэпкъым икӏэн къэзыухъумэу, шъуашэм идын ыкӏи изегъэушъомбгъун дэлажьэрэ республикэм иӏэпэӏэсэ ӏазэхэм ясатыр дахэу къыхэуцуагъэмэ ащыщ. Сыцӏыкӏузэ дэныр къысӏэкӏэхьагъэу хъугъэ, сэзгъэшӏагъэри сян апэу. Ежьым зыгорэхэр ыдыжьы зыхъуджэрэ сыкӏэлъыплъызэрэ сыгу рихьытыгъэ илъэситф-хы сыныбжьыгъ. Сэ лэныстэ къыситыти, зыгорэхэр хэбзыкӏ ыӏомэ, джахэр къысигъэлъэгъумэ, сиӏэбакӏэ ыгу рихьымэ, къыгурыӏотыгъэ сыкъызэрэсӏэкӏэлъыр. Арти, шэкӏ цӏыкӏухэр къыситыти, мыхэм зыгорэ ахэшӏыкӏ ыӏозэрэ, е мэстэ-ӏуданэ къызэпилъхьэти, джай къысигъэлъэгъумэ зэрэсыдытхэр, зэрэзгъэпсытхэр, джащтэу тӏэкӏу-тӏэкӏузэ къысӏэкӏигъэхьагъ сянэ апэу. Тӏанэ кӏо е школым, кӏэлэеджа еджапӏэм сызычӏахьэм ащ ащи УПК аӏоу тиӏэтыгъэ илъэситӏо сыфеджагъэу дэным кӏэлэегъаджэми къызэрэсфэхъурэ дэгъоу сызэрэфэщагъэр къызелъэгъум нахь къыспылъэу, нахь къысигъэлъэгъоу Джащтэу сыфеджагъ. Ыгу рихьытыгъэ джи профессионалым фэдэу одэ ыӏозэ къысиӏотыгъэ. Сянэ къыӏукӏэми къыриӏотыгъэм пшъэшъэжъыем идэн сыгу рехьы, шъупылъын фае, лъыбгъэкӏотэн фае. Хьамырзэ Саидэ лъэпкъ шъуашэм идын зыпылъыр илъэс пшӏыкӏутӏу хъугъэ. А уахътэм къыкӏоцӏ шъошэ пшӏы пчъагъэхэр бзылъфыгъэ, хъулъфыгъэ ыкӏи кӏэлэцӏыкӏухэм апае ыӏэ къычӏэкӏыгъэх. Сшӏэрэр икъущт ыӏоу мытӏысыжьэу, ишӏэныгъэхэм зэрахигъэхъощтым сыдигъуи пылъыгъ. Саидэ джыри студентзэрэ республикэм илъэпкъ гупчэ дышъэидэмкӏэ къыщызэӏуахыгъэгъэ курсхэм макӏо. Дышъэ хэдыкӏыным хэшӏыкӏ ин фызиӏэу дышъэидэмкӏэ Адыгеим ис ӏэпэӏасэхэр зэкӏ пӏоми ухэмыукъонэу езгъэджэгъэ зэлъашӏэрэ ӏэпэӏэсэ хэхыгъэу Сет Сафиет дэжь дышъэидэм ишъэфхэр къыщызӏэкӏигъэхьагъэх. Ащ ренэу ӏукӏэщтыгъэ, иупчӏэжьэгъугъ. Саидэ, уиӏахьылхэм ӏэпэӏасэхэр ахэтыгъа? Сянэ еджагъэу, феджагъэу дакӏощтыгъэп, арау сянэ янэ дакӏощтыгъэ, ай яни дакӏощтыгъэ. Лъым хэлъэу къакӏощтын сэӏо. Арыти, сэри ащтэу къысӏэкӏэхьагъэу хъугъэ. Янэ ежь цӏыкӏухэ зэхъум янэ афадэтыгъэ, джэнэ цӏыкӏухэр ащилъэтыгъэ. Сянэ джай кӏэлъыплъызэ ыгу рихьызэрэ ытӏанэ нэпэум телевизорым кӏом къыгъэлъагъотыгъэ французская мода зыфиӏорэм акӏэлъыплъти, джай ыгу рихь горэхэр къыхихти, къаригъэбзти, ежьым ыдыжьытыгъэ, гъэшӏэгъонэу зэпилъхьэтыгъэ а лъэхъаным зэныбжьыкӏэм. Еджапӏэ ужым университетыр къэсыухыгъ, сисэнэхьаткӏэ нэпэмыкӏыгъ дэн-бзэным ехьылӏэгъагъэп. Арау ыкӏи тӏэкӏуи сылэжьагъ а сэнэхьатэу къыхэсхыгъагъэмкӏэ. Шъхьаем унагъо сихьи кӏо сабый цӏыкӏу къысфэхъуи, декрет сызэкӏом тӏэкӏу уахътэ нахь баӏо сиӏэ хъугъэти, мы дэныр езгъэжьагъ. Къэсэшӏэжьы, сурэтхэр сшӏытыгъэх, шъуашэхэр ащыгъэу пшъашъэ сшӏытыгъэ. Къашъоми сыкӏотыгъэти, сыгу рихьытыгъэ шъуашэр сыгу илъыгъ. Къыдэсхьыгъ джы нэсы, джа ӏофым сыпылъынэу сыфаеу сыгу исыубытагъ. Шъхьам кӏо тӏэкӏу зэпыугъэ хъугъэ. И ыкӏи джа тӏэкӏу уахътэ къызхэкӏым, гу зӏэпычӏахьи, шэкӏ къэчэфи, джы шъуашэ сымыды хъутэп сӏуи, сянэ къыздеӏэзэрэ, зыгорэхэр хэддыкӏ фэдэзэрэ зы шъуашэ зэтет сае Пшъэшъэ джанэ дыдыгъагъэу хъугъэ. Лъэпкъ шъуашэм изытет игъэкӏэрэкӏэн, хэдыкӏынымрэ дышъэидэмрэ зэрэщыщ шъыпкъэр Хьамырзэ Саидэ къыгурыӏощтыгъэ ыкӏи ащ епхыгъэ шӏыкӏэхэр зэкӏэ зэригъэшӏагъэх, ахэр непэ къызфегъэфедэх. Дышъэидэм пылъыгъэу е. ишъэфхэр зышӏэу зи афэдэ тиӏагъэп, дэныр ары нахьыбэм зыпылъыгъэхэр. Ар ау дышъэидэм сыкъызэрэфэкӏонэу зэрэхъугъэ илъэс пшӏыкӏутф сыныбжьэу сянэ Софа, Софят сэтыди, сищэгъагъэу курсым къэсэшӏэжьы. Ыгу рихьытыгъэ дышъэидэ сянэ, ежьым кӏо феджагъэу щымытми, сэ сигъэшӏэнэу фэягъ. Лъэшэу сыфэраз Пэнэшъу Софэ, дышъэидэ ишъэфхэр сэзгъэшӏагъэ, ары сыздакӏотыгъэри. Курсхэм бэ щызэдгъэшӏагъэ, Софэ къытигъэлъэгъугъэх техникэ зэфэшъхьафхэр, Тхыпхъэхэр зэрэхэбдыкӏытыр, зэрябгъэкӏутыр, пкъыгъо пшӏытхэм е шӏыгъэ горэхэм зэряпхьылӏэт шӏыкӏэр. Джы нэсы Софэ тызэӏокӏэ, упчӏэ горэхэр сиӏэмэ, дышъэидэм ехьылӏагъэу къысфеӏуатэ ишъэфхэр. Джаущтэу тызэхахьэу, тызэрышӏэу джы нэсы щыт. Мыр нысэщэ джан, мары шъхьэтехъори зэрэпылъын фаем фэдэу пылъэу къэтэгъэлъагъо. Ма мы ӏэшъхьэ бэлагъэм хэдыкӏыгъэ тхыпхъэхэри ижъырэ тхыпхъэхэм афэдэх. Зэрэхэдыкӏыгъэ итеплъэр дышъэидэм фэдэу хэтэдыкӏэ, ар кӏо ма мыдэ мыр машинкэм хидыкӏыгъ. Ежьми кӏо мэхьанэ иӏэу хэлъэу щыт. Ма мы цыер къышъозгъэлъэгъунэу сыфай, Сыда пӏомэ мы цыем итеплъэ джа традиционнэ зыфаӏорэм афэд. Изэхэлъыкӏи, идыкӏи, ма мы чыӏу цӏыкӏухэри пэрэу зэрашӏытыгъэм фэдэу тшӏыгъэ. Цыер бды зыхъуджэ ежьым хабзэ пылъ. Пкъым екӏоу. Кӏалэм ыпкъы идэхагъэ къыгъэлъагъоу е шым тесытмэ шӏотынчынэу зэрэтесытыр, ыӏашъхьэхэри кӏахьэу, гупсэфэу джар зэрихьанэу ары. Апэрэу къэсӏонэу сызыфае апэрэ цые зыфэсыдыгъэр ары сшынахьыкӏэ. Ари Мы ӏофым сызфежьэнэу сызытезгъэгушӏуагъэхэм ащыщ сшынахьыкӏэ къашъом хэтыгъэти, джай апэу сэ сфэд, сэ сщыгъынэу сыфай, зесхьанэу сыфай, сценэм сыкъытехьэмэ къэзгъэлъэгъонэу тилъэпкъ ишъуашэ идэхагъэ ар ыӏуи, апэрэ цыер ай фэсыдыгъагъ. Непэрэ мафэм цыер кӏо зэтетэу зыщамылъэ. Ма мым фэдэ джэнэ цӏыкӏухэр кӏэлэцӏыкӏухэм апай тэшӏых. Ма мыхэр сабый джэнэ цӏыкӏух. Кӏэлэеджапӏэм кӏотхэми зыщыплъэми хъунэу къысщэхъу, сыда пӏомэ итеплъэ дэхэ цӏыкӏу, хабзэкӏэ дыгъэ. Мары ма мыхэри сиӏофшӏэгъу Зурет Джарымэкъо икӏэлэцӏыкӏухэм апай афэсыдыгъэу ежьым ыгъэлъапӏэу ыӏыгъ. Ма мыхэри хэдыкӏыгъэх, кӏо мыри адыгэ Тхыпхъэу щыт, ар ау кӏо зэрэхэдыкӏыгъэри машинкэкӏэ хэдыкӏыгъэх. Ма мыр ипшъэшъэ цӏыкӏу пай, мыдрэ цые цӏыкӏур икӏалэ пае зэрэщытынэу щытым фэдэу мары тшӏыгъэ. Бгырыпхыри, хьазыр цӏыкӏухэри ежьым декӏужьэу пилъхьажьыгъэх. Хьамырзэ Саидэ лъэпкъ шъуашэ зыфидыгъэхэм япчъагъэ бэдэд. Нысэщэ джанэхэм анэмыкӏэу Ермэлхьаблэ икӏэлэцӏыкӏу къэшъокӏо купэу Легенда Кавказа, Къалэу Лабинск пшъэшъэжъые ансамблэу Эпос зыфиӏорэм лъэпкъ къэшъо зэфэшъхьафхэр къырашӏынэу шъошэ дахэхэр афидыгъэх. Зэлъашӏэрэ орэдыӏоу Хъуранэ Азэ сценэм къызэрытехьэрэ сэе дахэхэм ащыщхэр Саидэ иӏэшӏагъэх. Шыу Хасэм Щагъдый ижъогъобын къэзгъэлъэгъорэ шыухэм ащыщыбэхэм Хьамырзэ Саидэ иадыгэ цыехэр ащыгъых. Тиреспубликэ имызакъоу, Норвегием, Америкэм, Иорданием ащыпсэурэ адыгэхэм ишъуашэ зэранэсыгъэр, тилъэпкъэгъухэм агъэлъапӏэу иӏэшӏагъэхэр зэращыгъыр ӏэпэӏасэм лъэшэу гуапэ щэхъу. Лъэпкъ шъуашэр нахьыбэу зыщызылъэхэрэр пшъэшъэжъыехэр ары. Сыда ахэмэ къыхаххэрэр? Непэрэ мафэм къэсӏон слъэкӏыщт, шъуашэ зыщызылъэрэ ныбжьыкӏэхэр нахьыбэ хъугъэ. Нахьыбэу адэ пшъэшъэжъыехэр ары зызыщылъэрэ, сыда пӏомэ пшъэшъэжъыем зигъэкӏэрэкӏэныр нахь икӏас. Непэ шъуашэ зэфэшъхьафхэри ады, мары сэри сэды, афэсыдыгъ пчъагъэ, ар нысэ, нысащэ джанэхэри ары, е мероприятие кӏотхэмэ къыхахы шъуашэр. Кӏалэхэм закъыфэбгъазэмэ ахэр тӏэкӏу нахь мэукӏытэх, сыда пӏомэ цыем и щыгъыкӏэ хабзэ пылъ. А хабзэр зэкӏэмэ ашӏэрэп. Тӏэкӏу зымышӏэхэрэм къакӏохэу, къысэупчӏыхэу. Язгъэшӏэнэу сэри сыфаеу джащтэу ӏофыр тет. Сэри сыгушӏозэрэ, сыгу хахъозэрэ къафэсэӏуатэ мы шъуашэм изытет, зэрэзэхэлъынэу щытыр, кӏалэм зэрэщыгъынэу щытым. Фаех адыгэхэр, ыджы фэщагъэ хъугъэх адыгэ ныбжьыкӏэхэр. Къыхэзгъэщынэу сызыфаехэри сабый цӏыкӏухэми зыщалъэн якӏас. Къызгурыӏоу сабый цӏыкӏу къэхъухэми, фаехэу шъуашэ тыфай зыщалъэнэу зыӏохэми къакӏох, янэ-ятэхэм джар къызфащэхэшъи, ищыкӏагъэ зэкӏэ къафэсӏуатэзэрэ, ищыкӏагъэ зэкӏэ пытлъхьэхэзэрэ ятэгъэлъэгъу сабыйхэм. Ар мэхьанэшхо сэлъытэ, сыда пӏомэ сабыигъом щегъэжьагъэу мы ӏофым мы ӏофыр ахэплъхьан фай, мышӏагъэхэр ахэплъхьан фай, тэрэзэу къябгъашӏэзэрэ зэрэщытынэу щытыр. Цыем зыфэдгъазэмэ, тэлъэгъу афэдиз зэхъокӏыгъэ щыиӏэп непэрэ мафэм. Эталонный вариант къатштэмэ, ай зедгъапшэкӏэ. Сыда пӏомэ цыем зэхъокӏын зэхъокӏыбэ епты хъутэп, мыр хабзэ пытэ пылъэу щыт. Кӏо, ышъоджэ зэфэшъхьафхэу къыхахэу мэхъу, е джанэу чӏэгъ чӏэлъым и чыӏу цӏыкӏухэр зэфэшъхьафэу, е ӏэджэ хъыгъэу, е гъучӏым хэшӏыкӏыгъэхэу, е мам шъхьэрыхъонэу ышъхьэ телъым ай ышъор е шэкӏ зыхэшӏыкӏыгъэр зэфэшъхьафэу мэхъу. Ай афэдиз зэхъокӏыгъэ епти хъутэп, и зэхэлъыкӏи зэрэщытыным фэдэу пшӏыжьын фае. Арау пшъашъэ джанэ саер къапштэмэ, сэ сэлъытэ изэхэлъыкӏэр къэбгъэнэн фаеу, арау кӏо джырэ дунаим елъытыгъэу шэкӏри нахьыбэ хъугъэ. Хэплъхьатмэ, щыгъыжъые цӏыкӏухэджи хадыкӏэу тэлъэгъу. Тхыпхъэ халъхьэри ежьхэм къаугупшысыжьы ӏэпэӏасэхэм. Афэдэмэ кӏо хъут, нахь бгъэкӏэракӏэ хъут, нахь бгъэдахэ хъут, арау кӏо хабзэ горэхэм атекӏы мыхъунэу сэлъытэ. Адыгэ теплъэ къэнэным мэхьанэ ептын фае. ӏэпэӏасэм иӏоф къэуцурэп, мафэ къэс иӏэшӏагъэхэм ахегъахъо, пкъыгъо гъэшӏэгъонхэр къеугупшысых, лъэпкъ кӏэным хэхъоныгъэ зэрэригъэшӏыщтым Саидэ фэӏорышӏэ. ӏэрышӏэ шӏынымкӏэ республикэм щылажьэрэ ассоциацием илъэс хъугъэ зыхэхьагъэу ӏэпэӏасэхэм задэлажьэрэр. Проект зэфэшъхьафхэм ахэлажьэ, къэгъэлъэгъонхэм иӏэшӏагъэхэр къащегъэлъагъо, музейхэм ипкъыгъохэр ачӏэлъ. ӏэпэӏасэхэр зыхэлэжьагъэу Гумэ Ларисэ ипроектэу Ремесла, ставшие искусством зыфиӏорэр республикэм анахь щызэлъашӏэ хъугъэмэ ащыщ. Музеим чӏэлъ пкъыгъохэм ащыщхэр кӏашӏыкӏыжьыгъэх, зэкӏэми дахэу къафэхъугъ, Хьамырзэ Саидэ хъулъфыгъэ шъуашэр къыфэгъэзэгъагъ. Цыем сызэдэлажьэрэ къызашӏэм ассоциацием ара сыкъырагъэблэгъэнэу зэрэхъугъэр. Ремесла, ставшие искусством зыфиӏорэ проектым сыд сахэлэжьэнэу хъугъэ, къысфагъэшъошагъ цые зэхэт сыдынэу, ар етӏанэ республикэм къыращэкӏыхэзэрэ рагъэлъэгъугъэти, лъэшэу ари сигуапэ хъугъэ. Афэдэ проект сызэрэхэлэжьагъэмкӏэ лъэшэу сырэгушхо. Адыгэ Республикэм зэхищэрэ конкурсхэм сахэлажьэ, сиӏэшӏагъэр къэщысэгъэлъагъо. Анахь сыгу рихьыхэу сызхэлэжьагъэхэр ар Адыгэ культурэм ифестиваль. Сщымыгъупшэжьэу Урысые къэралыгъо телевидениер къэкӏогъагъ Адыгеим щытырахынэу а передачэми тӏэкӏу сэри сыхэлажьи, тыкъырагъэхьэгъагъ. Джар лъэшэу сигуапэ хъугъэ. Афэдэ зэхахьэхэм уахэлажьэ зыхъуджэрэ гукъыдэчъэу уиӏэри нахьыбэ мэхъу, нахьыби пшӏынэу уфай. Они состязались в различных испытаниях. И одним из видов таких состязаний было на полном скаку верхом на коне э, забраться на самую вершину, на, верх, на верхнюю площадку этого камня. На коне, вот на, на этот коне, э, на полном крутейший скаку, камень. на Это этот вообще крутейший возможно? камень. Ну, э, молодые юноши, которые могли э, пройти это испытание, конечно, признавались настоящими мужчинами. Это было очень сложно. Нахь цӏыфыбэм язгъэшӏэнэу сыфай, язгъэлъэгъунэу сыфай, тикультурэ хэзгъэхъонэу сыфай. Ассоциацием амал макӏэп къыситырэр. Сыда пӏомэ о уизакъо зыхъукӏэ зыкъябгъэшӏэныр нахь къины, нахь уахътэ бэ ехьы. Арэу ассоциацием ӏэпэӏасэхэм уазыхахьэджэ, джа язэхащэхэм узыхащэ зыхъуджэрэ нахь псынкӏэ цӏыфхэм. зыкъябгъэлъэгъун, зыкъябгъэшӏэн. Ытӏанэ тызэхахьэмэ, зыгорэхэр зэтӏожьмэ, тигухэлъхэр зэтӏожьмэ, нахьыжъыӏохэри тхэтышъ, ахэм нахьыбэ ашӏэба, ахэм тяупчӏыжьзэ, тэрэзы зэрэпшӏын фаер, тэрэзэу узэзекӏон фаер, саеми цыеми ехьылӏагъэуи упчӏэхэр сиӏэмэ къысатыжьы, джа Софэ фэдэу, Пэнэшъу Софэ фэдэу, Ларисэ Гумэ фэдэу, джахэм тапэ итхэу, джахэм тяупчӏыжьзэ, тяплъызэрэ тэри кӏо тиӏофым хэтэгъахъо. Мары кӏо сае, цые тэӏо шъхьам, непэрэ мафэм саер зэрэщытэу зыщыплъэтыр къины, кӏо зепхьатыр ащтэу мафэ къэси. Арышъ, къыхэтэгъахьэ тищыӏэныгъэм адыгэ теплъэ иӏэ фэдэу арэу пкъыгъо цӏыкӏухэр тэшӏы. Мары сабый цӏыкӏухэм апай джэнэ цӏыкӏухэр тшӏыт. Сае зэрэпсау щымылъэтми, арэу сабый цӏыкӏум джэнэ цӏыкӏу адыгэ теплъэ иӏэу зыщилъэшъут. Е мам фэдэ ӏалмэкъ цӏыкӏухэр дышъэидэджэ хэдыкӏыгъэу пшъэшъэжъыехэм апай тэшӏы, яобраз диштэу, я агу рихьэу зэрэтшӏытыр джа фэдэу тэшӏых. Зэхахьэ зэфэшъхьафхэм, зэнэкъокъухэм щырекӏокӏы зыхъукӏэ, джаи пшъашъэхэм, кӏалэхэм къакӏохэшъ афэтэды джанэ, арау е мам фэдэ бгъэтелъ е бгырыпх адыгэ теплъэ иӏэу Джа фэдэхэр атетэлъхьэшъ, непэрэ мафэм дештэ ари. Хьамырзэ Саидэ шъуашэм идынкӏи, нэмыкӏ пкъыгъохэм яшӏынкӏи ижъырэ тхыпхъэ зэфэшъхьафхэр егъэфедэх. ӏэкӏэ е машинкэр къызфигъэфедэу дышъэ хэдыкӏынымкӏэ ӏэпэӏасэм къыхэкӏы. Дышъэидэм фэгъэхьыгъэ тхыпхъэхэр, блэн зэфэшъхьафхэр ыкӏи нэмыкӏхэр зыдэт Минкъутас Азаматовым итхылъэу Саидэ янэшыпхъум шӏухьафтынэу къыритыгъэм уасэ фешӏы ыкӏи иӏэпыӏэгъушӏу. Тхылъым дэтых ижъырэ тхыпхъэ, адыгэ тхыпхъэхэр. Джахэм сахаплъэзэрэ зыгорэ хэзгъэхъожьмэ, зыгорэ зэхэзгъэуцомэ нахь сыгу зэрихьырэм фэдэу Сшӏэуи мэхъу. Арау кӏо тхыпхъэм ащтэу урыджэгу хъутэп адыгэ тхыпхъэм ежьым мэхьанэ иӏэу къакӏо ижъырэ лъэхъаным къежьагъэу. Арышъ, къыхэсхмэ, джай дэхэ цӏыкӏоу зэрэщытынэу щытым фэдэу нахьыбэу тшӏынэу сыпылъ. ӏудэнэ тещэр сыгу рехьы, басоннэ плетениехэри сыгу рехьы. Фэдэ ӏуданэджэ мам дэмыри хэдыкӏыгъэ, мыр дышъэидэм щыщэу бэдзэридэ зыфаӏорэ техникэр ары. Мы ӏалмэкъ цӏыкӏукӏэ нахь къесэгъэкӏути, джащтэу хэсыдыкӏыгъ. Дунэе хъытыум нэкӏубгъори къыщызэӏусхыгъэу сыдэлажьэ. Кӏо, афэдиз уахътэ хэзгъуатэрэп, лъэш дыдэу сыдэлэжьэнэу, къыкӏэтхагъэри бэми макӏэми къатхэх, къыкӏэупчӏэх. Ашӏогъэшӏэгъон синэкӏубгъор. Зыгорэ къизгъахьэми агу рихьэу Къысагъашӏэ, къысагъэлъэгъу, къысщытхъухэ зыхъукӏэ лъэшэу сыгу хахъо, нахь нахьыбэ хэзгъэхъонэу сыфаеу сэхъу, нахьи нахь сыдэлэжьэнэу сыфай. Тапэкӏэ къэкӏощт уахътэр ныбжьыкӏэхэр ары зыӏэ илъыр. Арышъ, зафэзгъазэмэ ясӏонэу сыфай. Адыгагъэр зыщамыгъэгъупшэнэу, адыгэ хабзэр зыщамыгъэгъупшэу яунагъохэм рагъэлъынэу, Сыфай ныбжьыкӏэхэм джа шъуашэр нахь агъэлъапӏэ хъоу хахъо афашӏэу, нахь зыщалъэным нахь фэбанэхэу. Тыбзэ аӏулъэу, тишэн-хабзэр зэрахьэу, тинэжъ-ӏужъхэм ашӏагъэ шӏуагъэхэр амыгъэкӏодэу, тикультурэ хэхъоныгъэ фашӏэу дэлэжьэнхэу сыфай. Хьамырзэ Саидэ къыдэхъурэм рыразэу зы чӏыпӏэ имытэу икӏэсэ ӏофым хэхъоныгъэхэр фишӏызэ мэлажьэ. Иунагъуи дахэ. Ишъхьэгъусэу Азэматрэ ежьрэ шъэуитӏу зэдапӏу. Ахэр щыӏэныгъэм игъогу зафэ тыращэнхэм, шэн-хэбзэ дахэхэр ахэлъэу къэтэджынхэм мэхьанэ раты. ӏэпэӏасэр зыпылъ ӏофыр лъэпкъымкӏэ анахь осэшӏу зиӏэ ӏофыгъоу щытмэ ащыщ. Лӏэшӏэгъу пчъагъэмэ къапкъырыкӏыгъэ шъуашэр адыгэр ахэзымыгъэкӏуакӏэрэ тамыгъ.